Тани улокчаез но вань, чонпель кадез но вань. Чебер, чебер. Красивые пельмени с каёмочкой. Лэсьтали каёмочкаен, сейчас возьматоз. Ушком. И с каёмочкой, с косичкой, с каёмочкой. Туала вакытэ кыӵе но вылтусо кутэм пельнянез адӟыны уг луы. Нош вашкала дыръя та сиёнэз пельлы укшась лэсьтылӥзы. Ыльнянез но ӟег пызьлэсь. Пушкессэ нош пу тысьын кораса, сӥлен, картовкаен но сугонэн пыразы. Ачиз но пельнянь кутон уж быдэс нунал ӵоже кыстӥськиз. Вань семьяен огазе ӝӧк сьӧрын пуксьыса кутылӥзы. Тодазы ваё Можга ёросысь Черёмушки черкогуртын улӥсь песянайёс. Пельнянь кутон но сое сиён котьку но бадӟым праздник вал. Со праздник, а. Быдэс семья люкаське, пичи дырме тодам ке вайисько, милям куать кузя нылпиосмы вал. Ваньмы пуксиськом, а, ӝӧк сьӧры ведь. А сыӵе чебер атай тесто пыже вал, марым, пельмень кутылэ вал. Ми солэсь дышимы, али но сыӵе чебер пельмень лэсьтӥськом, а. Пельнянь кутон герӟаськем вашкала сям-йылолъёсын тодмато туннэ пиналъёсты Черёмушки клубысь ӧнерчиос. Пӧран амалъёсын сяна, шудо пельнянь сярысь но мадё, шудо пельнянен тунаськылӥзы но. Сакыр ке сюре, ческыт сиён ке сюре пушказ, тынад улонэд ческыт луоз. Нянь сюре ке, тынад байлыко луод. Тӥни сыӵе, перецен сюре ке, конечно, куректон, аред туж ик уз удалты шуса гожтэмын. Ми, удмуртъёс, кутӥськом вал шудо пельнянь мон пичи дыръям тани. Нянь кыле ке, пичи гинэ кусокез озьы поно вал, одӥг гинэ куто вал. Вкусные пельмени будут на свежем воздухе, хорошо сварятся. Пельнянь бадӟым пуртыын пӧзе, соин валче пӧзе пиналъёслэн мылкыдзы но. Соос вашкала шудонъёсын тодматско, экто, кырӟало. Ой, вкуснятина! Не разрывать связь, не пропустить. Готовы. Можно выкладывать. Урамын тылскем вылын пӧзьтэм пельнянь уката но ческыт, огкылысь пусъё Черёмушкиын улӥсьёс. Нош пельняньлы сӥзем фестиваль шаерамы азьланьтӥське. Котькуд нунал та сиёнлы сӥзем Ижкарын пӧртэм ужрадъёс чакламын. Нош пельняньлэн дунневыл нуналаз, со 12-тӥ тулыспалэ, Ижкарысь Киров нимо паркын фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтозы, шулдыръяськозы, эктозы, кырӟалозы но пӧртэм пушкесо пельнянь сиёзы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».